Nah hade chini minu bwsarok mangnai helmet habjak helmet bisingo iko minu helmet bisingo habjak chini minu bwsarok mangnai nyai de naithok ha kana hadi duita mangnai helmet bisingo chini minu rok hai tabu borok thosi thwngmano naithokdi do kana hadi minu rok thungo nahadi nahadi minu bwsarok thungo nahadi helmet bai thunglaicha ma babai nokhibai minu bwsarok ha nahadi narungno minu rok to tongbayam tei kana hadi ika nahadi ika ha turui ha nadi minu bwsar thwngmani thasungkha narung minu bwsaram tei to tongbai ika nahadi ika barikon khata minu bwsati nahadi sini minu bwsarok helmet bisingo hablaiyak mangnai ika nahadi thunglaisoka thaske narung minu bwsaram tei to tongbai sini nakhe minu bwsarbo tongo helmet to habui tonglaio thunglaio ika nahadi bwsa mangnai minu nahadi ika mangnai thunglaicha tetung minu bwsarok nahadi ha nahadi naithok ika nahadi ika minu bwsa nahadi ika thunglai ika naijang begade ika asal sitong nang te phungan naithong di minu bwsarok thangmani thasungui tongbaikha nahadi nahadi ika thunglaiyo minu rok nahadi yareng khai minu bwsarok bwswng naithok norokni to tongbai chini hai minu asal sitong hambai narok chini ika yareng